Syura Teungku, meunyoe teukeudi uroe nyoe na beurita, i Aceh, ulama hana lé beureh kareuna ka geupeugét partai, nyoe ikée ka ilham ku bak kudeungoe. Nyoe ilham ku. Nyan kukira meunyoe na ureuëng ijeuet peugah haba lagée meunan, berarti jih kon ureuëng Aceh. Awak trok u Aceh, awak tamong jih. Hana muphom seujarah. Peurti, nyoe nyang kawan nyoe, nyoe na ureuëng tuha-tuha, ya. Nek-nek tanyoe ureuëng peujuang peurti jameun. Ureuëng peujuang Partai Masyumi, soe puwoe partai keunoe u Aceh, Abuya Muda Wali, soe na beuhe lam kawan tanyoe jak peusalah Abuya. Ci peusalah siat, meunyoe teunak ci teunak Abuya. Meutarikat Teungku buet nyoe. Peurlu suasana lagée nyoe. Nyoe lôn tieb malam lôn peugah haba, gak that jra lôn ka. Ilôn lôn peugah meunoe, lôn peugah meudeh, ureuëng droen nyang deungoe, lôn tukang peugah. Lheueh tapeugah, lewat ateueng blang rat nyan ka kadang. Tegak tidak tegaknya syariat uroe nyoe, bak keu palée keuh? Bak keuputusan peumeurintah. Meunyoe peumeurintah han item keu palée, hana soe peujalan Teungku. Karena agama uroe nyoe roh dalam undang-undang negara. Nyoe kupeucarông droen bacut. Seumoga bék teungiek-ngiek lé lah. Bék bangai-bangai that, bangai jeuet, bék bangai-bangai that. Meunyoe kheun ayah tu kan, kita orang kampung, tapi jangan kampungan. Nyan meunyoe kampungan berarti meunoe, ha, lagée buet tapeutroe keudée. Meunyoe ulama agama, ureuëng sayang ngon agama, ureuëng galak keu agama, tanyoe ureuëng nyang sayang keu agama, meunyoe dayah tatem peugét, dumpeue tatem peulaku, uroe nyoe geutanyoe han seutuju tapeugét politik nyoe beuseusuai deungon agama, maka bék tapeusalah singoh politik watée direuleuh agama. Politik nyoe Teungku keukuatan besar, dia akan bisa merubah warna. Meunyoe andai kata tapakat peugét syariat, neupeugah lé ayah, uroe nyoe lé geutanyoe han meuhase buet kareuna le that ureuëng lawan. Pakon ramé ureuëng lawan? Kareuna hana sama pikeran. Pakon hana sama pikeran? Kareuna hana sama didikan. Ci ureuëng Aceh uroe nyoe geuubah cara bacut sapo. Dari SD, SMP, SMA, beuna beuet i rumoh sikula lagée beuet inoe i dayah. Siuroe sijeuem mantong. Bék mandum peulajaran, saboh peulajaran mantong, siuroe sijeuem. Dari SD phon tamulai sampai SMA, 12 thon aneuëk Aceh tapeubeuet iéleumé fardhu ain, 12 thon ibeuet tauhid, 12 thon ibeuet tasawuf, 12 thon ibeuet iéleumé fiqah. Ék na di Aceh ureuëng hana seumayang? Na ci jaweueb teuh. Logika han bak ulée teuh. 12 thon tapeubeuet bak pangku rumoh sikula. Tieb uroe awak nyoe beuet sijeuem, lheueh beuet fiqah sijeuem, tôb kitab sambong matematik, tôb kitab sambong iéleumé-iéleumé laén, tapi iéleumé agama beuna bak bangku SD, beuna bak bangku SMP, beuna bak bangku SMA. 12 thon iduek aneuëk geutanyoe tajak intat lam dayah, adak nanggroe pih hana lé rugoe. Meutriliun ipeuhabéh péng untuk dana BOS. Tamat pendidikan, teuntée saja mereka tahu apa yang mesti mereka lakukan. Nyoe uroe nyoe kon Teungku, tamat SMA, woe rumoh sikula, ipoh mai. Nyoe buet gob Teungku nyoe. Ipeujiôh agama ngon aneuëk geutanyoe. Aneuëk-aneuëk tanyoe, nanggroe-nanggroe tanyoe, rumoh sikula tanyoe peugét, masa agama tanyoe han iteurimong lé gob? Nyoe payah ubah pola pikir, nyoe ramé-ramé teuh inoe. Ureuëng droeneuh lam sagoe nyoe juga na SD droeneuh. Neubeudôh ramé-ramé Teungku Keuchik, Teungku Imum, tuha peuet. Beudôh duson, beudôh mukim, jak meureumpok ngon keupala sikula. Nyoe bak rumoh sikula tanyoe beuna beuet siuroe sijeuem. Beuet lagée beuet di dayah, man geutanyong lé guru. Sabab nyan teuh nyan tapeugah guru susah geuh. Hana geudeungoe lagée nyan. Hai wajar lah hana geujak beuet. Man soe seumeubeuet? Na ureuëng dayah Teungku, na ureuëng pesantren, nampak na ureuëng nyoe dum. Hana payah jok gaji. Kamoe han tameulakée gaji nyan. Agama beuseuleusai. Karena misi geutanyoe taduek lam donya nyoe nyang tapeugah droe teuh Islam, apa tugas kita sekarang? Mencari bibit-bibit unggul. Nyoe geutanyoe sika peureuté produk-produk gagal. Mata ho hana roh lé, mi anggota Danramil ka keuneuk pansiun, han ibi budé, hana ibi aneuëk lé. Wék, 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 wék tanyoe nyang ka keuh nyan tugaih. Tinggai preh buleuen sagai teken gaji pensiun. Nyoe generasi tanyoe uroe nyoe. Maka tugas geutanyoe uroe nyoe, abi uroe nyoe komandan batalion. Nyoe gobnyan uroe nyoe pimpinan tertinggi nyoe. Gobnyan panglima nyoe. Teuntra teuh, nyang ka neumaya nyoe, calon-calon prajurit nyoe, awak thom silop panglima. Nyoe judul, nyoe modern teuntra. Ha, tadidik beujeuet keu teuntra, teutamai ka jeuet keu bencong. Hai bék ôk tadhot ka klik. Aneuk hawa beumalem. Hanjeuet dhot-dhot, hanjeuet cutieng-cutieng. Nyang rhot keunoe lam dayah, si ureuëng bermasalah. Soe nyang jak u dayah? Mayoritas nyang trok u dayah, ureuëng meumasalah i rumoh. Ka icutieng adoe. Ka ipeubloe putra na ni, manok keumarom. Manok deh keumarom ka isi ai jih. Icok céléng adoe. I rumoh sikula han itueng lé. Jak cok tiek keu teungku-teungku. Boh neuci hadapi, i rumoh sikula na gaji ureuëng han ék geuuroh lé. Até geujak mé keunoe bak kamoe, harôh nyoe meuh. Roh nyoe, teungku.